¿Sabías que un hombre corrió los Juegos Olímpicos descalzo y ganó con récord mundial? Roma, 1960. Medianoche. Las antorchas iluminan las calles antiguas de la ciudad, y entre miles de atletas del mundo entero, aparece un soldado etíope que casi nadie conoce. Se llama Abebe Bikila, no lleva zapatos, nunca los ha necesitado, corre 42 kilómetros sobre el pavimento romano, cruza la meta en primer lugar, nuevo récord mundial, primer africano subsahariano en ganar un oro olímpico, descalzo. 4 años después en Tokio regresa, esta vez con zapatos, y gana de nuevo pero con una diferencia tan grande que llegó a la meta y empezó a hacer estiramientos mientras esperaba al segundo lugar. 2 oros, 2 récords. Un hombre que parecía imposible de vencer, pero el deporte no perdona. Un accidente de auto lo dejó paralizado poco después de su segunda victoria. Abebe Bikila nunca volvió a correr. Su historia no es solo de triunfo, es de lo que el deporte puede darte y quitarte en una sola vida.